Amen. Amen. Nous connaissons notre grand thème. Wir kennen ja alle unser Hauptthema. Résistez au diable et il fuira loin de vous. Ich möchte erst mal wissen, wie hat man das genau übersetzt bis jetzt? Dem Teufel widerstehen. Und er wird vor euch fliehen. Okay. Widersteht dem Teufel und er wird vor euch fliehen. Dankeschön. Tu peux personnaliser ça. Du kannst es auch persönlich nehmen. sozusagen. Résiste au diable et il fuira loin de toi. Ou je résiste au diable afin qu'il fuit loin de moi. Ich widerstehe dem Teufel, damit er vor mir flieht. Amen. Amen. Hier, on a mentionné quelques points, Gestern haben wir einige Punkte erwähnt. 4 moyens pour résister face au diable. 4 Mittel, um vor dem Teufel zu widerstehen. On a mentionné dans 1 Pierre, nous sommes basés sur 1 Pierre chapitre 5, versets 6 à 9. Die Predigt basierte auf 1. Petrus 5, 5, 5. verset 6 bis 9. Okay, Vers 6 bis 9. On a parlé de s'humilier sous la puissante main de Dieu comme un point. Der erste Punkt war es, dass man sich unter der Hand Gottes sich demütigt, Se décharger de tous nos soucis sur Dieu. dass man all seine Sorgen auf Gott sozusagen legt Être sobre et vigilant. und nüchtern zu sein und auch aufmerksam Et résister avec une foi inébranlable. und widerstehen mit einem unerschütterlichen Glauben. Et aujourd'hui, nous allons toujours continuer sur cette même direction. Und heute wollen wir weitermachen in demselben Sinne. Et pendant que j'ai lisé la parole, Als ich das Wort gelesen habe, j'ai dit, ah Seigneur, merci encore que tu aies parlé et insisté au travers du pasteur que nous avons besoin de connaître la parole. ich sagte, Herr, danke, dass du noch durch den Pastor darauf bestanden hast, dass wir durch das Wort widerstehen Je ne sollen. sais pas si vous vous êtes déjà rendu compte comment est-ce que tu peux prier en vain pendant des heures en pensant que tu as prié parce que tu ne parles pas sur la base de la parole. Brenda rigole. Ich weiß nicht, ob es euch schon aufgefallen ist, dass man manchmal stundenlang beten kann, aber man denkt, man hat gebetet. An sich hat man eigentlich nicht gebetet, denn man basiert nicht auf dem Wort Le Gottes. Seigneur m'a mis juste une phrase. Der Herr hat mir einfach so einen Satz Quand tu pries, aufs tu gelegt. dis, Satan, je te résiste. Tu dis quoi? Du bittest und du sagst, ey Teufel, ich widerstehe dir. Je te résiste. Was willst du damit sagen? Was heißt das? C'est comme si tu disais à un ennemi, je t'attaque, mais tu es chez toi à la maison. Es ist so, als würdest du deinem Feind sagen, ja, ich greife dich jetzt an, aber du bist zu Hause. Franchement, je nous encourage à étudier la Bible, à lire, à comprendre des révélations, à connaître des révélations que Dieu nous donne, afin de mieux prier. Ich ermutige uns wirklich, das Wort Gottes zu kennen, diese Offenbarungen darin zu kennen, damit wir besser beten können. Amen. Nous allons lire Amen. Éphésiens chapitre 6. Wir lesen Epheserbrief, Kapitel Certainement qu'on a 6. déjà touché ça quand j'ai écouté différentes interventions. Das haben wir schon irgendwann mal erwähnt hier. Pas encore. Alors, Versets 10 à 13. Epheser 6, Vers 10 bis 13. Je lis ici chez moi. Da wird auf Französisch gelesen. Enfin, mes frères et sœurs, fortifiez-vous dans le Seigneur et dans sa force toute puissante. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les manœuvres du diable. En effet, ce n'est pas contre l'homme que nous avons à lutter, mais contre les puissances, contre les autorités, contre les souverains de ce monde des ténèbres, contre les esprits du mal dans les lieux célestes. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir résister dans le jour mauvais et tenir ferme après avoir tout surmonté. Amen. Amen. Sans plus tarder, Okay, ohne zu zögern, sur ce que nous avions déjà parlé hier, jetzt mal zu dem, was wir gestern schon mal gehabt on haben, rajoute ceci. fügen wir jetzt dies hinzu. Nous pouvons résister, ou bien nous résistons au diable Wir widerstehen dem Teufel, en nous fortifiant dans le Seigneur. wenn wir sozusagen uns bekräftigen in dem Herrn. Le verset 10 ici nous dit, enfin frères et sœurs, fortifiez-vous dans le Seigneur. Die Bibel sagt uns hier, Geschwister, lasst uns bauen in dem Herrn. Personne ne va se battre
quand il n'analyse pas la force qu'il a. Niemand kann irgendwie kämpfen gehen, ohne seine Kräfte erstmal zu bewerten. Parce que quand on parle de résister au diable, c'est que nous sommes dans une lutte, comme nous avons dit hier. Wenn man über den Widerstand gegenüber dem Teufel redet, dann heißt es, dass wir in einem Kampf sind. Donc je dois avoir une force Also soll ich eine Kraft haben, pour combattre. zu kämpfen. Ceux qui ont déjà, on connaît tous, il y a le catch, la boxe, tous ces combats, des luttes là. On voit même, on calcule même la force. Par exemple, il y a ce boxeur, c'est Mike Tyson, on calculait même la puissance de son coup. Wir kennen alle diese Kampfsporten und darin wird zum Beispiel gemessen, wie viel Mike Tyson, vielleicht kennt ihr ihn, von ihm wurde mal gemessen, wie viel Kraft in seiner Faust ist. Pour résister au diable, nous avons besoin de nous fortifier dans le Seigneur et dans sa puissance. Den Teufel zu widerstehen, brauchen wir es, in dem Herrn uns zu bekräftigen, aber auch in seiner Macht. Parce que ce n'est pas contre un humain qu'on se bat. Denn wir kämpfen nicht gegen einen Menschen. David vient, nous connaissons très bien cette histoire, il arrive dans le village des Tsikla, c'est dans 1 Samuel, je crois, chapitre 30, si j'ai bonne mémoire. Ich glaube, in 1. Samuel, Kapitel 30, haben wir die Geschichte von David. Il trouve qu'on a déjà emporté les femmes, les enfants, les vieillards, tous partis. On a brûlé même les maisons. Der kommt in eine Gegend, die hieß Zikla. Ich weiß nicht, ob das ganz genau richtig auf Deutsch ist. Aber der hat dann gemerkt, dass Häuser wurden verbrannt und Männer und Frauen wurden verschleppt. Et les gens de son armée se sont levés contre lui, voulant même le lapider. Und die Leute aus seiner Armee haben ihm sozusagen Widerstand geleistet. Sie wollten ihn sogar töten. Mais la Bible dit que David se fortifia dans le Seigneur. Aber die Bibel sagt, dass David sich in dem Herrn bekräftigt Ça hatte. veut dire quoi en fait, en réalité, se fortifier dans le Seigneur? Was heißt es, wenn man sagt, sich bekräftigen in dem Herrn? C'est simple. Es ist eigentlich einfach. C'est juste de plus puiser ses forces en soi-même, mais en Dieu. Es heißt, seine Kräfte nicht mehr aus sich herauszunehmen, sondern aus Gott heraus. Trouver comme ressource où on puise sa force Jésus-Christ. Als Quelle Jesus zu finden, anstatt sich selbst. Pendant que je préparais, je causais avec ma femme sur ce texte. Als ich das hier vorbereitet habe, habe ich mal mit meiner Frau mich unterhalten. Et le Saint-Esprit m'a juste posé une question. Und der Heilige Geist hat mir mal eine Frage gestellt. Vers qui tu te tournes en premier quand tu as un problème ou quand tu as une situation difficile? An wen wendest du dich an erster Stelle, sobald du ein schwieriges Problem hast? C'est un dénominateur très important pour savoir où est-ce que tu puisses ta force. Es bestimmt viel darüber, woher du deine Kraft schöpfst. Les autres puissent leur force peut-être dans l'argent. Einige haben ihre Kräfte in Geld vielleicht. L'autre dit, bon, j'ai des problèmes, j'ai besoin de prendre d'abord un verre de vin. Andere sagen, ja, ich habe Probleme, da brauche ich erstmal ein Weinglas, ein Glas Ou Wein. bien j'achète d'abord un billet, je vais en Afrique pour me reposer. Oder ich nehme mir mal ein Flugticket und fliege mal nach Afrika, um mich da zu erholen. Mais le problème, c'est que nous luttons, nous résistons contre le diable. Aber das Problem ist, wir kämpfen wir widerstehen den Teufel. Donc si notre source dans laquelle nous puisons la force est mauvaise dès le départ, c'est que nous avons déjà perdu dès le départ. Also wenn wir eine schlechte Quelle haben unserer Kräfte, dann haben wir schon verloren. Si la source dans laquelle tu vas puiser ta force est mauvaise dès le départ, n'est pas Jésus-Christ, tu as perdu d'avance. Wenn die Quelle deiner Kraft am Anfang nicht Jesus ist, dann hast du schon verloren. C'est pourquoi dans la lutte, dans la résistance contre le diable, afin qu'il fuit loin de nous, nous devons nous fortifier dans le Seigneur. Nous fortifier au travers de la parole. Deswegen in dem Widerstand gegen den Teufel sollten wir unsere Kraft aus Jesus herausnehmen. Beziehungsweise, genau, Nous also uns fortifier dans la, bekräftigen in dans dem la Herrn. parole, dans la prière, les psaumes, la louange, toutes ces choses-là. Durch das Wort, durch Gebet, durch Fasten und La so communion weiter. avec le Seigneur. Gemeinschaft mit dem Herrn. Amen. Amen. Deuxième point, Zweiter Punkt. pour résister au diable, Dem Teufel zu widerstehen, il faut savoir l'identifier. müssen wir ihn erstmal erkennen, identifizieren. Je vais expliquer tout doucement, on va aller un peu là tout doucement. Ich erkläre langsam und dann Le, kommt ihr visage, voran. le diable n'a pas de visage. Personne, je ne sais pas si quelqu'un a déjà vu aussi le visage du diable. Der Teufel hat ja kein Gesicht oder hat jemand hier schon das Gesicht des Teufels gesehen? Mais écoutons ce que Paul dit.
Aber lass uns mal hören, was Paulus sagt. Il dit ceci, Er sagt Folgendes. en effet, à partir du verset 12, Mhm. tu peux traduire directement. En effet, ce n'est pas contre l'homme que nous avons à lutter. In der Tat, es ist nicht gegen den Menschen, dass wir zu kämpfen haben. Dans d'autres versions, on parle contre le sang et la chair. In anderen Übersetzungen heißt es gegen Fleisch und Blut, Mais non, il dit, mais contre les puissances, sondern gegen die Gewalten, contre les autorités, gegen die Mächte, contre les souverains de ce monde des ténèbres, gegen die Weltbeherrscher dieser Finsternis, contre les esprits du mal dans les lieux célestes. gegen die geistigen Mächte der Bosheit in der Himmelswelt. En fait, résister contre le diable en l'identifiant, c'est identifier quels sont les esprits qui agissent ici. Je suis face à qui, en fait? Dem Teufel zu widerstehen heißt es auch, zu identifizieren zu können, welcher Geist hier sozusagen herrscht. Mais Satan utilise des stratégies, Gegen wen bin ich gerade da? Aber der Teufel benutzt Strategien, parfois de nous faire croire que ce sont des personnes. manchmal um uns irgendwie glauben zu lassen, dass das Menschen sind. Tu constates à un moment tes enfants deviennent des rebelles, par exemple, à la maison. Du merkst, dass deine Kinder rebellisch werden auf einmal zu Hause. La première réaction, c'est hey, c'est quel genre d'éducation ça? Hey, on compte sur les enfants jusqu'à. Und deine erste Reaktion, du fängst an, sie zu beschimpfen und so weiter. Et parfois, on ne se pose même pas la question s'il n'y a pas un esprit qui s'est installé dans la maison, qui a commencé à rendre les enfants rebelles. Und manchmal stellen wir uns nicht die Frage, gibt es da vielleicht irgendeinen Geist in der Nähe, der diese Kinder dazu bringt, rebellisch zu werden? Ou encore, tu te lèves contre ton mari, mais non, tu dépenses trop d'argent et tout, et tout, et tout. Sans te poser la question, est-ce qu'il n'y a pas un esprit qui commence à dominer dans la maison sur ce point? Oder du stehst gegen deinen Mann auf und sagst, hey, du gibst einfach zu viel aus, was soll das und so weiter. Anstatt dir mal die Frage zu stellen, gibt es vielleicht da irgendwo einen Geist, der diese Sache Et n'oublions pas que bringt? nous sommes dans une lutte. Lass uns nicht vergessen, dass wir in einem Kampf C'est sind. que l'ennemi a ses stratégies. Nous aussi, nous avons nos stratégies venant de Dieu. Und in einem Kampf, da hat der Feind seine Strategien, aber wir sollen auch unsere Strategien haben, sie kommen von Gott. Et Paul parle, il dit ceci. Und Paulus redete und er sagte Il mentionne, Folgendes. dans cette version, il dit que nous n'avons pas lutté contre l'homme, mais contre les puissances. Er sagte, wir haben nicht gegen den Menschen zu kämpfen, sondern gegen die Mächte. Dans d'autres versions, on parle contre les dominations. In anderen Übersetzungen heißt es gegen die Domination, c'est Domination. quoi, Dominationen, oder? Dominationen, danke schön. En fait, analysons un peu. Lass uns das mal irgendwie zusammenbrechen. Il parle que nous avons à lutter contre les puissances. Es heißt, wir haben gegen Mächte zu kämpfen. Donc si on dit qu'un pays est puissant, Also wenn wir sagen, dass ein Land mächtig ist, on a analysé le niveau de cette nation. da hat man irgendwie analysiert, wie das Niveau von dieser On Nation. voit les types d'armes que cette nation utilise. Man sieht die Arten von Waffen, die verwendet werden von dieser On voit même Nation. le budget qu'ils ont alloué, par exemple, à l'armement. Man sieht zum Beispiel das Budget nur für den Wehrdienst. Les scientifiques qui passent du temps à réfléchir comment est-ce qu'ils vont développer de nouvelles stratégies, de nouvelles armes pour détruire l'ennemi. Dass es Wissenschaftler gibt, die da irgendwie entwickeln, Waffen und so weiter. Et ce que la Bible veut nous dire ici, Und was die Bibel uns hier c'est wissen lassen qu'on n'a möchte, pas affaire à des personnes pamba, je sais pas, juste de, voilà, rien du tout, non. wir haben es nicht mit Leuten zu tun, die einfach Laien sind oder die sich nicht auskennen. Le Halt. Seigneur veut éveiller quelque chose en nous. Der Herr möchte etwas in uns erwecken. Ne pensez pas que la bataille est facile. Denkt nicht, dass dieser Kampf einfach ist. Vous avez affaire à des puissances. Ihr habt es mit Mächten zu tun. Donc ils sont aussi forts de leur côté et ce n'est pas ignoré. Das heißt, sie sind auch kräftig, beziehungsweise sie sind auch mächtig da, wo sie sind und jeder weiß es. Donc pendant que toi tu décides en décembre, je prends 14 jours de prière, eux là-bas aussi disent en décembre, nous aussi on va multiplier les sacrifices. Also wenn du sagst auf deiner Seite im Dezember nehme ich mal 14 Tage lang Fasten und Gebet, auf der anderen Seite denken sie sich, ich werde dann die Eingriffe
ich werde dann die Opfer irgendwie Ça multiplizieren. devient puissance contre puissance. Und es wird jetzt Mächte gegen Mächte. Donc tu dois te dire, quand je me mets à prier ici, je ne veux pas prier seulement contre n'importe qui. Non, ce sont des puissances qui sont là. Also denk dir, wenn du jetzt anfängst zu beten, betest du nicht gegen irgendjemanden, sondern du betest Il gegen continue. Mächte. Il continue, je vais aller vite. Mag weiter, ich mag mal schneller Il dit, jetzt. nous combattons contre les autorités. Sagt, wir haben es zu kämpfen gegen Autoritäten. Si je mentionne ces choses, c'est pour vraiment nous aider aussi, que le Seigneur vraiment éveille en nous, de comprendre en fait, nous combattons contre qui. Wenn ich das so erwähne, ist es einfach, dass wir verstehen, gegen wen wir kämpfen sollen. Quand on parle d'une autorité, Wenn wir über eine Autorität reden. supposons on dit que non, le pasteur est une autorité. Nehmen wir mal ein Beispiel. Der Pastor ist eine Autorität. Donc il y a trois choses. Dann gibt es drei Sachen. Il y a la fonction, Da gibt es die il Funktion, y a la mission es gibt die Mission et il y a le pouvoir. und es gibt die Macht. Parce que si par exemple on dit qu'il est ministre, Zum Beispiel, wenn wir sagen, er ist Minister et par exemple j'arrive, je dis non, voici notre autorité. und ich komme an und ich sage, ne, das ist unsere Autorität. La première question, on va me dire, ah, il est qui? Die erste Frage wäre, wer ist er? On va vouloir affilier directement cette autorité à une fonction. Man will sofort dieser Autorität eine Funktion Et puis on va zuweisen. me dire, qu'est-ce qu'il fait? Und dann wird man sagen, was macht er? Et quand tu donnes la fonction, automatiquement on s'imagine un peu le pouvoir que cette personne-là détient. Und sobald du die Funktion gibst, dann wissen wir gleich, so ein bisschen, wie viel Autorität er eigentlich hat. Il y a des personnes, vous allez m'excuser que je dise ça. Es gibt Personen, ihr werdet mich entschuldigen, C'est dass ich das peut-être ta sage. tante, c'est peut-être ton oncle. Vielleicht ist es deine Tante oder Dans dein notre Onkel monde physique ici. in unserer physischen Welt hier. Mais dans le monde spirituel, Aber in der ne geistlichen t'amuse Welt même pas un peu. wage es nicht. Et c'est une vérité, c'est la Bible qui le dit. Und es ist eine Wahrheit, das ist das, was die La Bibel sagt. fonction que cette personne a. Die Funktion von der Person, Et c'est pourquoi j'aimerais vraiment nous dire, c'est quelque chose qui a commencé vraiment à me révolter depuis un temps. das ist etwas, was mich irgendwie jetzt mal zum Nachdenken gebracht hat. Si vous avez des Mich sorciers dans la revoltiert hat. famille, permettez-moi de dire ça. Wenn ihr in der Familie irgendwie Hexe habt, On va dire, oh, les chrétiens parlaient de ça, mais c'est une vérité. dann wird es heißen, oh, die Christen lieben es, über solche Sachen zu reden. Aber es ist Faites eine Wahrheit. tout qu'ils croient en Jésus-Christ. Macht alles, dass er an Jesus glaubt. Ou sinon, Aber sonst, la souffrance de ça. ja, das Parce que Leid, ce sont des autorités. das sind Autoritäten. Ils ont une mission Sie haben eine et Mission. cette mission-là est accompagnée d'un pouvoir. Und diese Mission ist begleitet von Macht. Qu'on le veuille ou pas, ils vont exécuter cette mission. Dass wir es wollen oder nicht, werden sie diese Mission irgendwie durchziehen. Et Paul dit que ce sont ces autorités-là, nous nous battons contre ces autorités. Und Paulus sagt, wir haben es gegen diese, Les dictateurs invisibles. also das sind die unsichtbaren Diktatoren. Si la Bible ne le disait pas, on allait dire, ok, ça va, mais la Bible le dit. Wenn sie hätte die Bibel das nicht gesagt, hätten wir hier irgendwie gezögert. Aber Des die gens Bibel qui ont sagt, décidé de donner leur forme à eux de faire fonctionner ta maison, alors que c'est toi le chef. das sind Leute, die entschieden haben, eine Form zu geben, wie dein Zuhause zu funktionieren hat. Aber dabei bist du ja Chef bei dir. Des esprits qui ont décidé de se loger dans ta maison, Geister, die entschieden haben, bei dir sozusagen Zuflucht zu finden d'influencer un fonctionnement. und etwas da zu beeinflussen, wie die Sachen laufen sollen. Et généralement, nous nous laissons influencer sur ces choses. Und sehr oft lassen wir uns beeinflussen von solchen Sachen. Mais nous devons résister. Aber wir sollen da widerstehen. Si tu cherches comment est-ce que Satan frappe ou comment est-ce que Satan est en train d'attaquer ta maison, Wenn du suchst, wie Satan irgendwie dein Haus jetzt bekämpft, observe les esprits qui régissent dans ta maison. beobachte die Geister, die irgendwie in dein Zuhause Ja. da regieren. Il y a dans des maisons où, peu importe le nombre d'argent qu'ils gagnent, il y a toujours une forme de maladie qui arrive. Es gibt Häuser, wo egal wie viel Geld verdient wird, es gibt immer so eine Art von Krankheit, die kommt. Je veux vraiment faire vite parce qu'on n'a pas beaucoup de temps, on doit prier. Ich mache mal schneller, wir haben nicht mehr viel Zeit. Mais je dois quand même mentionner ce truc-ci. Aber ich möchte Folgendes mal erwähnen. Pendant que j'étais en train de lire,
Als ich gelesen habe, je me suis rendu compte que nous sommes vraiment, permettez-moi de dire le mot, distraits, nous les chrétiens, dans ce pays. ich habe gemerkt, wie abgelenkt wir sind, wir Christen, in diesem Land. Je ne sais pas si vous remarquez comment est-ce que les gens se suicident. Ich weiß nicht, ob ihr merkt, wie oft Leute sich Selbstmord begehen. Maintenant, je ne sais pas si vous suivez un peu les informations, vous allez voir beaucoup d'étudiants qui viennent de l'extérieur. Quand ils arrivent ici, on parle toujours aussi des suicides. Et souvent, on dit non, les études et tout ça, on mentionne ça. Si vous avez déjà fait attention. Und wenn ihr mal aufgepasst habt, dann habt ihr auch gemerkt, viele auch, die hierher kommen zum Studieren, die begehen auch Selbstmord und dann heißt es, nee, das Studium ist schwierig und so weiter. Ou encore, on commence à développer des pensées de suicide, même dans les familles. Oder in der Familie haben wir einfach Selbstmordgedanken. Et parfois, on prend ça à la normale. Und manchmal nehmen wir das einfach so normal halt. Quand on parle des souverains de ce monde, Wenn wir über Weltbeherrscher dieser Welt reden, en fait, ce sont des gens qui ont imposé un type de fonctionnement. das sind Leute, die irgendwie die haben durchgesetzt, wie die Des Sachen zu esprits qui ont imposé funktionieren haben. un type de fonctionnement. Quand tu mets ton pied sur ces territoires-là, tu es sous influence de cette loi en quelque sorte. Sowas wie, wenn dein Fuß nur diesen Boden hier betritt, dann bist du unter dem Einfluss von einem besonderen Geist oder Comment so. expliquer que tout un parlement peut se lever pour voter contre l'avortement? Et on trouve ça normal, on justifie même. On ne comprend pas qu'il y a des esprits derrière qui influencent cela. Oui, pour l'avortement, sorry. Wie kann man es verstehen, dass ein ganzes Parlament aufsteht und stimmt dafür, dass man Schwangerabtreibung zulässt und dass jeder einfach das normal findet? J'aimerais vraiment ouvrir nos yeux. Ich möchte wirklich unsere Augen Nous öffnen. ne sommes pas seulement des personnes physiques qui montent dans les bus, dans les voitures, aller travailler, gagner de l'argent. Wir sind nicht nur physische Leute, die hier leben und in Busse steigen und zur Arbeit fahren und so weiter. Nous sommes aussi des esprits. Aber wir sind auch Geister. Si nous n'influençons pas, nous serons influencés. Wenn wir nicht beeinflussen, werden wir beeinflusst werden. C'est une lutte. Es ist ein Kampf. Le monde des ténèbres a une mission, a un objectif. Ja, die Finsternis hat eine Mission und ein Ziel. Il vaut mieux tout spiritualiser et gagner le combat que de ne rien spiritualiser et puis à la fin on pleure. Lieber halten wir alles für geistlich und dabei gewinnen wir den Kampf, anstatt jetzt zu sagen, wir machen mal eine Trennung und am Ende verlieren wir. Und dann werden wir weinen. Amen. Amen. Le troisième point et le dernier, Der dritte Punkt, das ist auch der letzte. comment résister au diable? Mourir à soi-même. Wie man dem Teufel widersteht. Es heißt einfach, in sich selbst zu sterben, Renoncer à soi-même. C'est plus simple. sich aufzugeben. Voilà. Mais le terme mourir à soi-même a un sens particulier ici. Also sich selbst aufzugeben, das heißt, in seinen eigenen Augen zu sterben, hat hier eine besondere Erklärung. Je ne vais pas lire, je veux juste mentionner dans Matthieu chapitre 16, verset 24 au verset 25, ou 26 même. Matthieu chapitre 16, verset 24 au 25. Matthäus Kapitel 16, Vers 24 bis 25. Jésus dit, si quelqu'un veut me suivre, s'il veut être mon disciple, qu'il renonce à lui-même. Die Bibel sagt, wenn jemand mir nachfolgen will, der soll sich selbst verleugnen. Celui qui s'attache à sa vie va la perdre, mais celui qui perd va retrouver sa vie. Wer sein De Leben manière paraphrasée. Wer sein Leben retten will, der wird es verlieren. Aber wer sein Leben aufgibt für mich, der wird es wiederfinden. Pourquoi mourir à soi-même est un moyen de résister au diable? Warum sich selbst zu verleugnen, ist eine Art und Weise, dem Teufel zu Nous widerstehen. disons souvent, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Manchmal sagen wir, nein, ich lebe nicht mehr, aber Christus lebt durch mich. Mais quand Dieu rentre, te dit, bon, maintenant donne-moi la direction des choses. Puisque ce n'est plus toi qui vis, c'est moi qui vis. On commence la résistance avec Dieu au lieu de résister contre les diables.
Aber jetzt, also wir sagen ja, dass wir nicht mehr leben, sondern Christus lebt durch uns. Und wenn Gott jetzt kommt und sagt, ja, guck mal, jetzt machen wir die Sachen so, dann fangen wir an, Gott zu widerstehen, anstatt dem Teufel zu widerstehen. Posons-nous la question. Lass uns mal die Frage stellen. Qui se bat contre un cadavre? Wer bekämpft einen toten Mann, eine Leiche? Personne. Niemand. Donc si je suis mort en Christ, Also wenn ich tot bin in dem Herrn, ça ne sert à rien à Satan de venir combattre quelqu'un qui est déjà mort. dann nutzt es doch den Teufel gar nichts, jemanden zu bekämpfen, der eigentlich schon tot ist. Parce que je suis mort en Christ et maintenant c'est Christ qui vit en moi. Quand il viendra attaquer, il ne trouvera pas Moïse, il trouvera autre chose dedans qui voit Jésus-Christ. Amen. Denn jetzt, dass ich nicht mehr lebe, sondern Christus lebt in mir, wenn er mich dann bekämpft, erstens bekämpft er nicht Lionel, er bekämpft Christus in mir. Mais le problème c'est que je dois mourir en moi-même. Aber das Ding ist, ich muss ja erstmal mich selbst Je dois verleugnen. moi accepter, ok Seigneur c'est bon, moi je disparais parce que j'ai maintenant ma vie au travers de toi. Ich soll das annehmen, Herr, ich verschwinde, aber mein Leben ist jetzt in dir. Mais mourir à soi-même c'est lorsque Dieu dit mais bon maintenant renonce. Aber sich selbst zu verleugnen, heißt es, dass Gott dir jetzt sagt, gib auf. Vous allez vous rendre compte que nous perdons beaucoup de batailles parce que nous refusons de renoncer. Wir werden merken, wir verlieren so viele Kämpfe, weil wir einfach, wir wollen nicht aufgeben, wir wollen uns nicht Nous prenons verleugnen. une chaise, nous disons bon Jésus, moi je m'assieds un peu ici, toi aussi prends la partie qui reste ici, c'est pour toi. Wir nehmen mal einen Stuhl und sagen, ja, ich setze mich mal hin, ja, Jesus, nimm mal das andere Teil von dem Stuhl, sozusagen, setz dich hin. Et croyez-moi, c'est très dur. Quand le Seigneur me montrait ça, parce que ça commence avec moi, hein, Und dans glaub cette mir, prédication. es ist sehr schwierig. Also diese Predigt hat mit mir angefangen. Lâcher prise, c'est pas facile. Donner la direction à Dieu, croyez-moi, c'est pas facile. Tout chrétien sérieux, sincère, le sait. Aufzugeben und Gott die Steuer, also den Steuer vom Leben geben, das ist schwierig. Je ne sais pas si vous connaissez le fil barbelé. Chez nous, on appelle ça Kangamouï. Ich weiß nicht, ob ihr dieses Stahlseile. dieses Stahlseil kennt, was man manchmal auf dem, Voilà, Ne? sur des clôtures, genau. genau, man mag das auf der Mauer sozusagen drauf. Le Seigneur me montrait cette image de nous aujourd'hui. Und der Herr hat mir dieses Bild mal gezeigt von uns heutzutage. Je vais finir là puisque j'ai un peu de temps. C'est comme si tu Und da mache tiens ich Schluss. d'un côté ici Es ist so, als würdest du et de die l'autre eine côté, Seite halten le diable tire. und auf der anderen Seite ist der Teufel da und er zieht. Si tu tiens avec ta force humaine, Wenn du das ziehst mit deiner menschlichen Kraft, la façon dont ça va te couper les mains, donc blesser, es wird dich so sehr plus jamais tu ne verletzen, reviendras sur ça. dass du nie mehr es wagen wirst, das wieder zu tun. Il y a des combats où nous remporterons la victoire seulement lorsque nous allons décider de mourir à nous-mêmes, de renoncer. Es gibt Kämpfe, wo wir siegen werden, nur wenn wir annehmen werden, aufzugeben Je und vais uns m'arrêter selbst zu là-bas parce que nous verleugnen. devons prier. Und ich höre an der Stelle auf, denn wir sollen beten. Que Dieu nous bénisse. Der Herr segnet uns. Amen. Amen. Nous allons nous tenir debout. Nous allons nous tenir debout. Wir wollen zusammen aufstehen Nous allons dire à Dieu merci pour sa parole. und wir wollen dem Herrn danken für sein Wort. Nous parlons que le combat était déjà rapporté à la croix. Rapporté à la croix. Wir sagen auch, dass der Kampf eigentlich schon am Kreuz errungen wurde. Mais pourquoi nous ne manifestons pas la victoire? Aber warum offenbaren wir nicht diesen Sieg? Parce que nous ne donnons pas le rôle qu'il faut que Jésus assigne dans nous. Es ist, weil wir Jesus nicht diese Rolle gibt, die er haben möchte in unserem Leben. Tu vas prier, Du wirst beten, tu vas dire au Seigneur, du wirst dem Herrn sagen, prends la commande, nimm du die Kontrolle, prends la direction übernimm du das Steuer dans ma vie, in mein Leben, afin que ce combat ne résiste plus.
damit dieser Kampf mich nicht mehr widersteht. Parce que lorsque le Seigneur prend le commande, Denn wenn der Herr die Steuer hat, celui qui combat pour toi, wenn er am Steuer ist, dann kämpft er für dich. c'est comme l'Exode 14, 14. Es ist wie in 2. Mose 14,14. Les peuples israélites n'ont pas combattu contre les Égyptiens. Das Volk Israel hat nicht gegen die Ägypter gekämpft. Le Seigneur les a dit, Der Herr hat ihnen gesagt, gardez silence. also seid ruhig. Dans d'autres versions, il dit, restez en place. In anderen Übersetzungen heißt es, bleibt auf der Stelle, wo ihr seid. Et moi, l'Éternel, Und ich, der Herr, je combattrai pour vous. werde für euch kämpfen. Donc lorsque l'Éternel a combattu pour eux, Also als der Herr für sie gekämpft hat, ils n'ont pas fourni un effort. haben sie keine Mühe von sich gegeben. Ils constataient seulement dans leurs yeux, devant leurs propres yeux, Sie konnten nur staunen, la mort de Pharaon, dass der Pharao tot war, la mort de ses soldats, dass die Soldaten vom Pharao même les gestorben waren chevals. und alle ihre Gefährten. C'était comme le film pour eux. Das war wie ein Film für Hey, sie. le Pharaon vraiment est mort. Oh, der Pharao ist wirklich Même les tot. militaires là qui me fouettaient en Selbst, Égypte. selbst diese Soldaten, Oh, voilà, ils sont en train de mourir. die mich da in Ägypten irgendwie geschlagen haben, die sind alle tot. Si tu laisses la place à Dieu, Wenn du Gott den Platz und diese Rolle tu gibst, seras comme ces Israélites dann wirst du wie diese qui Israeliten vont sein, seulement constater die es nur beobachten la können. disparition de tes ennemis. Du wirst feststellen, dass deine Feinde verschwunden Dis à haben. Dieu, Sag dem Herrn, je te laisse la place. ich lasse dir Je den te Raum. laisse la place. Ich lasse dir den Je ne vais pas Raum. combattre. Ich möchte nicht kämpfen. Combat pour moi. Kämpfe für mich. Nous sommes en prière. Lass uns beten im Namen Oh Jesus. Seigneur, mon Dieu, Papa, je viens te prier, je te laisse Mein la Gott und place. mein Vater. Afin que toi tu combats. Mein Gott und mein Vater. Je te laisse la Wie oft place. im Lobpreis habe ich gesungen, habe Afin ich que es toi tu proklamiert, combats pour moi, Yahweh. habe ich es so